martangyang mahita asiniro hamadi hamudo dami nasiyan de bata mata do nasiyan at Tuhan Yesus Kristus to hatay. Amin. Hatani di bata di hita iman atar surat di Psalmen 22 ayat 1 ayat 4 songonum mahatani di bata. Ede di hari sabat nadinggan si tuturo nama muji Jehovah dohot mangidehon kuarmo ali nasuk timbul. Mamaritahon asin roham manuku nai dohot hasito ngami borngin neng. Mardongan uning-uningan sisap 10 tali. Dohot sisap 22 tali. Dohot hasabi. Ido sahakna. Kurian itu hatta na hinakulungan di bagason Yesus Kristus. Arang masada barita na mardonga poda. Ima baritaon sada keluarga suami istri na hidup sederhana. Ola namatay ulon na supri oplik doa liang gue natay bah ibu rumah tangga do ningo marapani. Alaya dong sada hasomalan ni inatay ima di jabu seganu ari di mana bahkan doon manang happy juga say marid di do inatay nang pinyampas-pasan do parendion ni inatay. Alay sada keunikan ni keluargaon setiap mula amatay siyan pasar ola say manang makasiang say dipuji amatay do inatay. Dipuji do masakan ne nampe biasa-biasa dunian masakan nele say dipuji. Amatay do masakan ite mandok say tebu. Jala somoni say dipuji amatay do mandok mula-mula kau. Uje masih do atong sening muda. Allah mabigi idimi bah inang. Jadi nama terus rupani saya do inat terunian bapak ini muji-muji terus ninna. Alay ido amat tayo bangalus. Iya ma enak sekali lagu tabuhi ma lambuk ma parendium mi inang saya nama rupani saya terus masongoni. Jala songoni manang inat tayo mangalop pape do manang happy dulu jauh penuh dengan ceria. Singkat cerita rupani gabe songoni ma keluarga inatay be burju mamakubasi di huya. Gabe song leader ma inatay di gereja. Jala sudi do ruasi dohot nang akapar halado be mamuji inatay alat tu masay labok parendion. Jala songoni ba muse di sedetik kinaso pamotuan na adong marus nama ngarekam inatay di tiki marede di gereja. Dung direkam di pamasuk baru pada di media sosial gabe viral jala terkenal na. Dung gabe terkenal rupanya gabe adong mah sada studio mangarekam inatay. Dung songoni dung rekamane gudang ma gabe terkenal jala gudang ma nang akka ididina nang kasih na nang YouTube na gabe buhay ma berkembang bahkan gabi maju mah keluarga. Akhir cerita rupanya gabi tabu mah keluarga lem menikah mah ekonomi nang songai di parngulun nasigan pare. Alayro masada ruas nama dukun. Didok mah do beku ida songonon jala wahada pakilalam. Didok inatay mah semua aku dapatkan ini karena aku mengucap syukur ala ni'mat selalu terus mendukung saya dalam hal apapun. Saya didukung amat terwau nang dijabu nang didiabe akhirnya saya selalu bersemangat inatay mah bisa. Ala dia makarungan sahab persian nang tidak pedi bagasat terputong somoni do ngului. Ngolu yang hidup bersuka cita. Ngolu yang melihat karya perbuatan Tuhan dalam hidupnya. Hidup benar sesomal tabigi padohan yakana bisu.
Akka peribahasa rupando akka nama alamat dok, orang bijak berkata, orang yang paling menderita adalah orang yang tidak tahu bersyukur dalam hidup. Nah, hidup nanam no pahit. Mau dang di bawah mandok mulia dan di bawah bersyukur di bagasan malunan. Aletung dia ajak terpuk todo hita di Psalmen 92 opa ayat dunia, tetapi dalam 4 ayat ini merupakan luar biasa. Ia menikmati dengan sukacita maduk mulia. Nadinggan situ tu dohot mamuji. Jahuba mangedeo warne. Nanang idota dan nagila. Puji-pujian debata dan nagila. Rupane edehonon alai diigilo sian akan porsi ima memuji dan bersyukur kepada Tuhan. Alania anani perdananan doho pangarimangi panatapan nabi dereng jalanan ida ini para pesalam ini. Alani dia bekerja usaha porsiam. Adong 3 poin manang adong nanaing dohonan itu waktu kita. So nabi nasah ni Psalmen 92. Na parjulu ima diajak doita ngulu na madok muliate ngulu na bersyukur. Lapatan na hidup bersyukur. Bersyukur kepada Tuhan tentu iduna tidak ini didingkan di pasu-pasu, didingkan di basan dewata yang sudah luar biasa yang kita rasakan. Natada itu pasu-pasu di bata itu beda ini mamari tahun mangidihun mamari tahun asih dohanan di madog ini dohot hasil tongan dohot mangidihun nasun timbul do cakuba ido mulut tangulu nagadup are bersyukur jala adong betida di mukutan abadi ima adong songon nasinuratun ibadah baru ima 10 halak nomor saya kusta. Yesus memberikan kesembuhan. Yesus melakukan ima di patupa muji doa malumat tu 10 halak nomor saya kusta. Rak marulupulu marlas nirwado nomor saya kusta 10. Ale dia mau kado saha persiaw na 10 piga do naro mandok moliate. Naro madapoto Yesus mandok moliate ima hola sahala do. Olah sahana do naro nama dok i manaking bersyukur atas firman dan atas mujian yang diterima. Mandok muliate olah sahana do manaro mandok muliate itu dibata. Siana itu dia. Ima lupa. Isong do na jutita di bagasan muruton. Lupa do hita dia kapaso-pasui. Lupa do hita di ima di nang tajalok kaman lupa do hita dia kemukmi paso-paso tajalok. Itu benar gudak lupa nih. Holan mamora, holan hasea, buido gabe dan dibotobe madok muliate lupa kepada siapa sumbernya. Songon na siya na inak yan itu sarang namar ni Jesus na pinamalumna. Ima salah satu na naing idota hidup bersyukur. Na kedua kun ima na naing berengot ta ima jaminan kasih Allah. Tuhan memperdulikan kita tanpa syarat. Itu na berengot. Di bagasan ngulut tahun dilud debatado ima wasona dongan na ido benda diro na kagani tapuji ma dewata hamar dongan uning-uningan karena Tuhan memberikan ima jaminan kehidupan bagi kita. Usahari na kang disida berengot ta di perdalanan ningurutai asa dangadong tikita naso bersyukur hoda tu debata di do bede do kagani digadu manugut do borngin ditikki heheau jala ditikki na lau murup yang harus bersyukur dan kesempatan kepada kita untuk menyaksikan dia kasih siti Tuhan. Jala ini nani sita pabuah gabi sada pandengeta lahu pabuahon dengan bahasa Jawa asa nang lupa asa diingot jala asa taingot pino partai muse i manakingani bakatidakon mamuji dewata na parpudi i manaking ngulu paredde maredde nanang ajako nadang persoalan
nagawi iku bagat suarata alai didok nakengani di ayat dulu satu opati mardongan di puji-puji mardongan uning-uningan sisa 10 tali doh sisa 2 tali doh hasabi imana dengan salah satu pengucapan syukur yang diiringi dengan alat musik sebagaimana kita melihat alat musik itu hendak menyatakan sini yang luar biasa untuk menghantar keindahan dan penciuman nama Dok Mulyati itu Dewata. Jadi masih las rohani Dewata takolak col nomor 20 molo dibain uning-uningan lau memuji ini nama tabuna di penguji ini rupanya mengucap syukur itulah menjadi perkara yang luar biasa harus kita sadari gimana karena di bagasan mulut tak bahwa anugerah manang pasu-pasu di Dewata molo oleh kita memuji Tuhan tak di bagasan mandok Mulyati kabar tu sila makadong saha persya molo dia jap pesal menuk kita asal buhama dewaka dongan supaya kita memperhatikan firman Tuhan itu luar biasa dan membentuk kita manusia yang hidup bersyukur. Mandok Mulyati molo orang parkesia tapi mandok dalam hati yang gembira molo puda Raja Salau mandok hati yang gembira ala buat yang paling utama bersyukur bergembira bersuka cita karena bersuka cita adalah memudahkan kita dalam segala hal. Di mengucap syukur mandok Mulyati Tuhan ingin membuat kita orang yang berani mengucap syukur menyanyikan puji-pujian yang harus kita beranikan yaitu dengan gimana kayaknya nih dengan di bagasa kolom nasihat Dewata. Kenapa bersyukur itu baik bagi kita? Karena bersyukur itu adalah merupakan iman kengani dapat mengundang emosi kita yang positif dan memproduksi hormon-hormon yang baik sehingga meningkatkan sistem kalau tadok kekebalan tubuh kita, kalau tadok menambahkan kesehatan adalah orang yang mampu bersyukurlah yang mampu iman madai mandok Mulyati itu Dewata atau yang makadong saha persya ido abalana niaja ni tupuko tuhita asa nguluri na porsyai ikut tadi dama sian panindangyotta ipadangion hidup bersyukur asa tasadari nguluton milik ini adalah milik Tuhan hidup kita ini sendirilah anugerah Tuhan maka tidak ada alasan bagi kita untuk tidak mengucap syukur kepada Tuhan bahkan seharusnya memuji dan mengucap syukur kepada Allah seperti napas hidup kita yang tidak pernah berhenti selama kita hidup. Ido na niajak ni para pisalmenon. Asa arian sa duborngin manugut ngolut to tetap na patulukon na memuji do Dewata songon amata na say memuji na tinakanya sehingga membangkitkan semangatnya dan terus dia berkembang songon lima nang meluton hidup dalam memuji memuliakan nama Tuhan yang bisa imanakan parohon songon na do kangani nadinggan situ do memuji Jehovah do mangeden warna nasu timbuli gabe tahu kita mernida habal gauni di Dewata tong di mana manguru di bagasa kita di pamujian taringot tu Jehovah marhiti edde do ninguningan baime hasangabum di Dewata amin Mulyati madiho ali Tuhan Dewata marhiti hatam nabadi amin.